Khapangni takhuk tei bukhuk song, oroni je twi phaimani bai o puskini pura twi lomwi thangkha naharwi ko. Omo swkno continue, pura continue twi phai tongo, kuno current nangya, kuno watwi nangya, kuno solar ni twi nangya. Omo hai kheno o jaga o twi manthogwi tongo. Lukurokno tongmungno naina muchungwi tongkha o kami o. O kami wngkha yang NIT kami o norok phai naiphai mano o twi. Bwswk jora twi khe speed khe choli tong. Oro nwng muthubwi rwkha hwnkhe borok onyo jaga twi se phainai peplaui. Omo swk khe twi phai tong. Kintu kwbangma kami hachwk rogo hwnkha khe oro twi phaimani bagwi da twi rok rani tongwi se saimanya. Wngkha oro khe continue no twi phai tong. Omo hai ta twi bo every telka twi kaham pura every pure, every kaham twi pura manthogwi tongo. Omo hai ta hwnkhe o jaga o tei mora sram phai glak ta twi. Oro se manthogwi tongo hwnkhe ba twi. Omo hai ta hwnkhe chwng kwbangma kami rogo to twi manthokya nungwi tongo. Phiya o jaga o hwnkhe twi manthogwi tongo srai srai pura. Srai srai kunu moila soila kwrwi pura srai srai. Pura ha bisingni pathorni twi. Tamo sanai pathorni twi ya pura khetoni twi. Hasta pura tolani twi, twi bruk. O twi iko. Omono twi. Pura kaham jol, kaham twi. Omo hai ta kaham twi. Omo nungkha khe bwkha khakchangnai. Tei oro bo, orono tuku ta. Hwnkhe tini ang phai nukphaima bagwi belai tongthokha. Tei khakchangkha omo hai khe twi manthokma nugwi. Chini kami rogo hwnkhe chwng omo hai twi rok phari tongna muchungo aswk kheno. Omo hai ta. Hwnkhe norok naiphina hwnkhe naiphi mano. O location wngkha NIT train station bai bisi chaliya. Omo hai khe. Pura naithok twi. Sara jibono twi phai tongo omo, omo hai khe bosor bosor brum brum no. Omo hai, aswkno hambai. Kuphur wngwi bo, kosom wngwi bo, nwng se ani langmani. Naithok li naya.